Sinangea u'ombakha'ö khöda ia da'a na ma sinangea tema huogu sara. Sara'a, lö tosekhe, lö saro, he ndra'ugö ba he ndra'o. Sara B, no tosekhe no aro, lö niha bö'ö, hatö ya'o. Si dua, si mahao si mazaule, lö i'a ba lö ide. Uzara-zara. Ba tahun 2019 andre mifönada ba si öfa pemilihan DPR. He ba kabupaten, he ba provinsi, ba he ba pusat. Perlu ta'analisa. Sara'a iŵa'ö lö tosekhe, lö saro, he ndra'ugö ba he ndra'o. Uzara-zara famatuna khöda. Iŵa'ö lö tosekhe, lö saro, he ndra'ugö ba he ndra'o. Ba perjuangan, oya gaya niha. Oya gaya niha, oya gaya niha. Ia da'a na so salah satu ni'ilagu ba cerita wanguma'ö janji ke janji. Janji ke janji. Yang penting jadi. Janji ke janji, yang penting jadi. Ha ba iŵa'ö da'ö. Cara merekrut, ma cara ba wangombongi niha, ba wangai tödö niha untuk memenangkan DPR 2019 andre ba si öfa. Oya cara niha. Janji ke janji. Hana. Tola manö ijanji niha ia da'a. Ia tabangun da'a, tabangun da'a, tabangun da'a, sampai tola imane jalan tobali, jalan tol bakha khöda andre dania ba tobali dania pariwisata. Andrö fangogohe tanga ita-ita masyarakat. Na mituyu ndra'o, ba itötöi nasa Lowalangi, ba na itehegö khögu Lowalangi. Itötöi nasa dalu Lowalangi ba dalu wayania. Ina memenangkö ya'ia. Itötöi Lowalangi. Ba na itehegö khögu Lowalangi. Ba lö olifudo ami masyarakat. Ba lö göi olifudo. Halöŵö khö Zo'aya. Sindruhunia. No dumadao ia. Talu waya, talu waya, talu waya. Talu waya. Andrö ta'analisa talifusö. Analisa talifusö. Böi sembarangan pilih-pilih manö. So mböröta niha, iŵa'ö, na itehegö khögu Lowalangi, ba tola manö tabangun jembatan antara Ziboga faoma Gunungsitoli. Tola lö itörö khö fanasi da'ö. Da'ö latörö dania niha mobil. Tola itörö Honda da'ö. Tabangun. He bisa tola khö da'ö. Fefu APBD ba Nias andre. Lalulugö ba da'ö, lasatukan ba da'ö. Masih kurang. Masih kurang. No ibangun ia dunia, bahkan luar negeri möi khöda ba dalunia da'a. Daripada itörö göfanasi niha-niha luar negeri. Da iŵa'ö da tabangun, da tausahakö antara Ziboga dengan Gunungsitoli, lautan da'ö, da tabangun, da tabali jembatan ini. Namun tebai, andrö böi percaya talifusö janji ke janji. Böi percaya, böi percaya, böi percaya. Oya carania ba wangalui suarania ba tahun 2019. Untuk ba memenangkö, yang penting menang. Janji ke janji, yang penting jadi. Sara A da'ö, sara B. No tosekhe no aro lö niha bö'ö hatö. No menang. Ya, solohe talinga zi'u. Taedosi baba. Lö pembangunan no mege ba masyarakat. Talu waya, talu waya, talu waya. Talu waya manö. Ya'odo andre na misofu khögu no pengalaman ndra'odo. U'ila hewisa nifotöi. Zi no pernah-pernah DPR ba zi no. Haniha zi no molo pembangunan. Börö me ta'ila-ila manö ma'aröu. Andrö börö da'ö böi tergiur ita. No tosekhe no aro. Tim suksesnia no mege bali. Lö moguna khönia wö. Olifu ia wö. Falukha ira ba lalawu. Mihendre mbanuada khömi. Awa awena u'ila ndra'ugö. Da'ö walö-walö pusingku samösa ya'ugö. Ufaigi haniha, ufafoli khö zi tola memperjuangkan masyarakat. Kedua, Iŵa'ö si mahao si mazauli, lö i'abali. Itaria calon DPR, mati-matian ia berjuang. Dan lö i'analisa ia samösa. Lö ifaigi apakah kepribadiannya itu bisa jadi anggota DPR atau tidak. Hanya keinginan. Hanya kedudukan. Lö si mahao si mazauli. Ha wa uŵa'ö lö si mahao si mazauli, lö i'abali. Lö i'ila nifotöi halöŵö DPR. Lö i'ila iperjuangkan salah satu pembangunan. Tebai teboka mbawa. Omasi sa ia calon DPR. Hanya karena mokefe ia. So gefenia. Berjuang ia. Uŵa'ö calon DPR. Andrö börö da'ö, da'ö dania ba si mahao si mazauli. Lö i'ahi ba libe, börö lö i'ila ibabaya lö. Ba lö i'ila göi ifalua. Andrö analisa talifusö ba wa'aurima. Böi tergiur ndra'ugö ba gefe si 1.000 rufia sazuta. Gefe si sazuta. Paling-paling saminggu ba nono baru. Ba lö inikmati, ba lö imanfaatkö keluargamö, amau, inau, onou. Na so pembangunan. No pernah khöda ba dana. Ba khöma ba zi tölu banua. Lala ba gowi na iso pembangunan. Lala ba gowi. Andrö börö. Jangan salah pilih. Jangan salah pilih. Itaria niha ba tujuannia. Ba janji, janji, janji manö. Da ulau sambua zinunö. Janji kejanjian. Ba mibologö dödömi lö mösi. Janji, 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 janji boleh hari Kamis. Janji, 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 janji minggu depan ini. Janji, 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 janji akhir bulan nanti. Janji lagi, janji lagi. Janji, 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 janji satu tahun lagi. Janji, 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 aku sakit. Janji, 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 janji. Maaf. Aku laku pusing. Begitulah sifat orang sekarang. Janji ke janji, janji ke janji, janji ke janji. Sampai 5 tahun hanya janji ke janji. Tidak jadi-jadi. Andrö börö da'ö. Böi elungu ami. Böi tergiur ami ba gefe. U'ombakha'ö khöda wa ya'odo andre samösa. Itaria ba ginötö da'ö sa. Gorudu-rudu niha. Lafahaö mbawi, lafahaö mbawi, gorudu ba da'ö, gorudu ba da'ö, lafahaö mbawi, lafahaö mbawi. Ba wangakali suara 2019 ba si. Itaria göi da'ö. Latekan dalifusöra, latekan anggotara. Ba wangali suara. Itaria göi da'ö fa'udu zi fatalifusö. Fa'udu, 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 fa'udu fatalifusö. Lö möna ia, yo börö ndra'o. Ba lö möna ndra'o dowan. Börö ndra'o. Andrö börö da'ö. Umane khöda i, jangan salah pilih. JSP. Jangan salah.